phaimani mo jotono poriskar wngkha takha pura mo dol ni bagwi jal bui miya. Mo. Pura dol tongmani mo. Hwnkhe moni rang rok peng bai khna ble. Moni wngko bagan ni wngkha pukhuri tei jene koto ase taka dewa ne? Titi to taka bai. Akha bwswk khisanjak oro? Hwnkhe chwng tabuk o je wngkorok phaimani chwng oro abo khaimani bla. Khaimano. Hakhe ba. O jaga bade se khali jaga yang bumani bising tongo no sama ka 3.5 kani. 3.5 kani hwnkhe tei bwswk baki tong khna. Total total hwnkhe kheto bo tongo 7 kani tongo. Kheto bolte mai bo mai khna. Mo soto soro kayo taro. Bisra. Abo bwswk tongna. Amo jaga koi kani tong khna? Omo no sana 3.5 kani plus. আমার কথাটা আগে বোঝার চেষ্টা করো। একটা একটা করে বানিয়ে না করলে কিন্তু বেশি ইয়ে হবো না। এটা তো হেরাই সময় খুঁটি গাছছিল কোনখান থেকে? O kormo khuti da, o kormo. O kormo khuti no hete. কয়টা লাইন গেছে কিন্তু? না, এটা এই দিক থেকে যাচ্ছিল, ওই যে পিলারটা যাচ্ছে, আর এটা এই দিকে। এই দিক থেকে যাচ্ছে। Chwng haino hai chini Bon Bazar ADC village ni thaisingo nokno samani chini pukur rok tongo hinwi. Chwng o pukur rukungo no tak bwsajak norok ukologo nukha na aboni pukur. Mo pukur chini Bon Bazar o muti hai pukur kotor kotor pasta tongo. Hwnkhe chwng o pasta pukur o chwng jottoni kom phano chwng minimum romkha 1 lakh khai year o. Hwnkhe 2018 ni hoite 2021 jora 3 bosor. 3 bosor hwnkhe chwng pasta pukur o 1 lakh khe romkha khai. 1 lakh khe romkha khai bwswk phaikha chini bosoro 5 lakh. Hwnkhe 3 bosoro bwswk thangkha 15 lakh taka. 15 lakh rang borok tamo khaikha, bo jaga thepokha, kutta phano kwrwi, khoksa phano kwrwi, account bo kwrwi, kutta bo kwrwi, jotono jani jani pocket o chawi, ok pungwi bohok tongbaikha, abo hai obostha. Hwnkhe amtwi haikhe jodi suliwi chalai tonglaikha khai, chwng chini area no develop khaina phano khaida mano ba, khaimaya. Hwnkhe chwng nugwi uanama singcha belai belai khe uana khaisi. Are musuk kaham kaham sompoti tong tongo ponchayat ni, o sompoti ni rang rok no nijini area develop khaina bagwi thepajak ya, ahaino nijini tongthok chathok twi nijini je wngkha es khainani haikhe thepalai, amo haikhe twi tonglaikha, chwng bahaikhe develop khainai ba. Chwng uansukha, chwng tabuk Motha phaikha, chwng Bubagrani bodol, chwng uansukha, chwng tabuk chini je pukur ni pukur kaisa committee, joint committee khanai, pukur ni joint account wngnai, chwng nukha na thaisingo rubber bagan nai phaikha, rubber bagan ni bo joint committee, joint account khainai. Abo haikhe chwng tabuk kaham khai chini mo Bon Bazar ADC village ni je income wngmani, o income ni rang rokno mo Bon Bazar ni kaham khe Bon Bazar no develop khaina bagwi thepa bainai chwng. Hwnkhe abo to sai lab kwrwi jebabe luti chalaikha 3 bosoro, mane khoksa phano account o rang kwrwi, account bo kwrwi, kun kwrwi. Hwnkhe ponchayat secretary sungkha, secretary babu nini oro to musuk musuk property tongo, nwng aborok tamo khaikha? Bo sao abo ano sabo saya, ano phuk phunukya, borok kiching borok simi suli chalai pailai tongkha, abo hai obostha hinwi. Hwnkhe uanama singcha bepar ble, hwnkhe abono jate bwskango chwng kwrak khai, kaham khai, milik khai, tabuk chwng mono chini mo sompoti rokno, chini ponchayat ni sompoti mane chini ponchayat ni joto borok ni sompoti ble, chwng thik khe naikhe khai ma tlangnai chini mo sompoti rokno, mo sompoti jodi thik moto naikhe khai narwk khai bai thangnai, hwnkhe tamo wngnai ba chwng turuk turuk amo haino abo hai kuno source kwrwi develop khai maya amo hai wngnai. Hwnkhe aboni bagwino chwng tabuk decision khaikha Mothani wngwi jotono kaham khai kaisa level twi, kaisa committee ni bising twi joto kisi naikoljaknai, naikolna bising twi chwng chini area no, chini Bon Bazar ADC village no kaham khai develop khai tisanai. Abo hinwi chwng tini uansugwi, chwng tini mo Bon Bazar ni property no jotono gurugwi naikha, nugwi belai kha kwchang kha, abo bisingo kisa kha kha bahai khe 3 bosor jabot borok thoki chalaimani, kuno hisab potro kwrwi, kuno samungo kam thepajak ya o rang rok. Aboni bagwi abo khai kisa ani kha dukhu nangkha. Hambai. Bon Bazar ADC village o phaiwi chini je Bon Bazar ADC village ni chini je government ni property, chwng o property rokno chwng tini kisa berai naikha. Berai naimani yagulo nukjakha chini oro rubber bagan jotoni kom phano chini oro 750 motor buphang tongo. Chini pukur tongo pasta. Hwnkhe chwng nukjakha 2018 ni hoite 2021 jora chini jaga bagano jotoni sai minimum income wngmani monthly chini 60,000 rok wngo. Hwnkhe 3 bosor amtwi khe mangno maso 60,000 hwnkhe chwng pura full 12 month no liya, 6 month romkha. 6 month hwnkhe jodi romkha khai chini rang motamuti 60,000 khe 636, prai 3 lakh 60 hajar taka chini rang phai tongo. Hwnkhe ang nukjakha 2018 hoite 2021 jora BJP rok dokhol khai tongmani. Aborok tabuk sujotwi bongni o rang borok tam khe sibai baikha, bo jaga theba baikha, aborok kuno phano hisab potro kwrwi abo jotono dismiss kwmajak. Hinkhe mo je Bon Bazar area ni je rubber bagan ba pukur jesa phano wngthun je government property, o government property ni je income mani, o income ni rang hinkhe chini Bon Bazar area no develop khaina bagwi, thepana bagwi chwng abo agi je khnamani, agi je lai thangjak sorkar rok, borok bo amo hai kheno borok income khaiwi o income ni rang no Bon Bazar development ni bagwi thepao. Hinkhe chwng nukjakha 2018 hoite 2021 jora je BJP rok chalok tongmani, borokni hisab potro kun phan kwrwi jotono dismiss, jotono jan jan pokoto hap thangbai. Hinkhe chwng tini phai nugwi uanakha, ari musuk bagan kotorma tong tongo chini Bon Bazar area o, income aswk phai tongo, jotoni kom romkha chwng maso 60,000. Aswk rang income phai tongo hwnkhe, o rang rok 3 bosoro busuk ajikha borok. O rang rok tini chwng naikha, chwng sungkai ro panchayat secretary no, panchayat secretary sao, ang abo kun saimaya, hisab potro kun kwrwi, aboni somonde borok ano kun phan saya, amtwi hinwi panchayat secretary sao. Hwnkhe uanama singsa bepar, amo hai jodi chini government ni je property rok no borok amo hai khe nosto khai tongo hwnkhe, chini area no chwng bahai khe develop khaina maya ba, chwng maya, aboni bagwi no develop wngya wngwi chwng kusugwi tongo. Hwnkhe chwng tini uansukha, chwng tini Tipra Mothani wngwi chwng phai naiphaikha, ADC haphungo phaimani yagulo chwng nukha, chwng mo tabuk chini mo bagan rokno chwng tabuk joining committee khanai, joining committee khaui ah jaga joining account wngnai, o account no joto e jagani hoite income wngmani labour cost badiwi chwng abo joining account o abo danai, daui chini rangni hoite chwng busuk rang income phai, busuk.